First teba, second teba ba third teba, te sigunor aro porobortidi aro ekku besi pete chesta guribatte se mono bolan tumi ana puribo. Te ba jara aro hono prize no eba, te sigunottun mone gore te iyen amar just beginning, ami edotte arombo gocchi, edotte por dino amar aro onek step forward obo, te se monot raiba, mon sigon no obo, bobissote ittun jate ami jakjomok guri participate guri pariba, je tumi monot bani raiba, iyen olode tomar idu janoni. Te ikkunu ami begottun age primary section-ottun dhurinei ami prize ani dibe jebong. Te mui prize ani dibe jebong, hojoli gurim amar Venerable Priyadarshi Mahathero Bhantere, se loge aro ekko Bhantere mui hojoli gurim, Jinapriyo Bhante aro Kosalapriyo Bhante, tara dui gurinei ekkena amar Online pare ekko kaide atun age. Te mui Priyadarshi Mahathero Bhante arottun amar primary section-or second runner-up prize ani dibatte hojoli gurim. Te sibe amar jibe second runner-up oye sibe olode B Rohan Chakma, son of B Amit Kumar Chakma, from Jaransuri. O, accha, accha, olode Jaransuri tumi do Kamalanagar Public School-ot le asi. Please. Accha, obo. Tale Public School-ottun, tale second runner-up. Te sen jodi bak peye pare dikko. Accha, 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 ashirbad lotte. Sadhu, sadhu, sadhu. Amattun jibe second runner-up oyon, ar olode Miss Indimala Chakma, daughter of Shankar Chakma, Baganpara, Baganpara. Baganpara Primary School-ottun te second runner-up diba oyon. Okay, te mui sroddheyo Jinapriyo Bhante hojoli gurim, ta arottun ekkana iye gurinei amar siji Indimalare prize ani dibatte. Te se poredi first runner-up Miss Kesi Chakma, daughter of Bipul Kanti Chakma from Bajeshwara, Bindu, and school olode Public School Kamalanagar. Hintu tar school olode Public School Kamalanagar, ghor olode tar Bajeshwara. Te mui se prize ani dibatte sroddheyo Kusalapriyo Mahathero Bhantere mui hojoli gurim. Te ikkunu Accha, jao. Ei tara tinjon iye olo. Te mui tara percentage ekka hoi dong. B Rohan olode 91.33%, mabuli hoda noi. 91.33% tara mabuli hoda noi. Te se pore je olode total peye olode 274 marks out of 300. Te second olode Miss Indimala Chakma, te out of 300 marks, te 91.33 tara sade song song oyon. Te se poredi first runner up olode out of 300 marks, 92.33. Te ikko olode ikkunu honna oi pare ekka hoiso. Sakko Putta, Sakko Putta, honna oi pare, ekka hoiso. Waha, very good. B Rantan Chakma, son of Amar Jivan Chakma, Sakelui, Sakelui, Sakelui. Very good. Sakelui, zindabad. Te total 300 mark-ottun peye olode 94.66%. Anil Prasad, kindly. Te iyen olode amar primary sector sin amar oi gelo goi. कोई किसी से कम नहीं हुई हो। Te se poredi elementary education iyettun ami elementary section-ottun second runner up. Se prize-an dibette mui respected amar Honorable EM Sir Mohanore ekkena hojoli guri, ekka hintu amare sombol guri belette. Te sibe honna roye, hono jonor guess guri parani. Te se poredi aro loge loge mui hojoli guri sir amar chairman CADC, te ekkena hintu sombol gottongi, loge amar CM sir, te ekkena doye guri ekka batte. Te ikkunu second runner up royede olode, are ho, hobar to bekkunore mone hoi. Bekkunore sik guri ba bekkune to performance goccho. Hintu ma onujai je bajjo dikki lagbe pore de. Sibe olode Kusuma Chakma. Second runner up, Kusuma Chakma, daughter of Tejendra Chakma, Bajisora, tar school-an olode New Angel Public Higher Secondary School. Te mui hojoli gurim Sir Mohanottun, Sir Mohanore doye gurinei tar jala dibatte. Very good. Tarun Chakma. Babo nang olode Dilip Kanti Chakma. Kamalanagar Public School. Ba, public school eta pesi guri bola. Ba, public school eta guri bola. Te se prize-an dibo de Sir K K Tongsongye, Chairman CADC. Sakko putta obo na sakko putti obo? Putta obo na putti obo? Putti. Bhante hoyede putri noi de. Sakko putti, sakko putta. Olode siyen olode iye, language o, hor hor o. Te sibe olode hor ho. Siddhi Policy Chakma. Wow. Daughter of Pushparaj Chakma, te olode Ekalavya Model Residential School. Congratulations, Siddhi Policy. Te se prize-an dibode sir amar CM. Accha, ikkunu tara makkun ikko mohor dibette jangor. Te second runner up-e peyede olode out of 300, 96.33%. Jibe first runner up te peyede out of 300, 96.66%. Te amar CG Policy jibe first oye sakko putti middle section-ot, te peyede 99.33%, ma buli hoda noi, 99.33. Congratulations, bekkunore. Hello, ekkuno high and higher secondary section-or result dibar agedi mui aro ekkan bishesh janani declare gorong. Ami ejette Sakko Race 2023 di paribette, mane Sakko Race 5 di paribette ami jidukko committee member agi, committee thobar moto jidukko ham guri, sigune temmang gurinei 12,000 tenga Mizoram Bhikkhu Sangho President-o adot joma dibette ei jai jukkol gocche. Senate ecche porda bidiredi jibe ham gocche, computer expert hen jibe ham amare ham puropuri guri di, sibere Sir Obinash ar Monjokka, tumi kindly dijone ene sei tenga envelope bhante adot joma dibo. Sanjoy sir. Tar mane, Sakko Race 5 confirm. Ready o, tolok nilok, ready o bade dora pora oye. Thik dagori na eba dora pora oye ready o. Te se loge ama Changma Raw channel-ot ham gorede Genodoy bhai, te amar first position-ottun dhurinei amare help gorer. Te senotte mui tare hojoli gorong ekkena guri camera-gan sot tho guri thonei ama idu ekkena uposthit odok. Ami bej hissu dibar nei, bekkuno committee pokkottun ja, tar dugo hodo gele dibette. Amar Topobhumi Dhamma Viharor 45 Golden Celebration Committee-r cashier Sanjoy Babu, te sigun gojei dilo. Te ekkuno high school and higher secondary school-or result dibar agedi hissu guess guribani ami do tinno section gocche, ekko putro pelo, ekko putti peye. Te ekkuno third-to hi oi pare? Oh, no. Hello. Santosh Babu serial gurinei declaration dibo. Pass gurilung. Te sale, thank you, sir, Buddhangu. Te ekkuno amar begottun senior satto putto ar satto putti sigunor prize-an dibette jangor. Te first runner up, sorry, second runner up dijon oyon. Te se dijonor moddhettun sibe percentage peye 93.66%. Amar program ayo sai guri. Te se program-ot ami lungei, te senotte ejette 2023 Sakko Resort bidiredi, jahate amar committee manuj, participant, teacher, sroddheyo bhikkhu songho hoite bekkun bap ma jikko agi, sibeyo 93.66 nangani ko hoite jang jor. Sibe prothom olode Jonopriya Chakma from Radhamohan High School. Congratulations, Jonopriya. Te se prize-an dibode sroddheyo Anando Lok Mahathero Bhante, tare ekkana hojoli gorong, ta adottun sitti Jonopriyore prize-an dibette. Te se poredi akko runners up. Te se poredi second runners up onai pare Miss Haraho, abar mone na. Miss Boi, aro baki olo Boishak. Okay, congratulations. Te se prize-an dibette mui sroddheyo Arya Jyoti Bhantere hojoli gorong. Doye gurinei ekkena hotta gurinei prize-an ashirbadmulok ama Boishalire dibe ditte. Okay, te aro ekko amar olode first runner up, iyen hintu Girgire loi. Riben Girgire hara hanagan hom. First runner up, Siddhi Egen Chakma, babo nang Gyanojoy, from Government Kamalanagar Higher Secondary School. Te se prize-an dibettei amar sommanito chairman sir K K Tongsongere request gurim. Ikko do bana ekkan guri age. Mattor ekkan guri, wah. Accha, hi hojone ekka hona mile obo na morot obo ibe? Hon hi oi pare ho? Morot. Na mile? Morot. Mile, ai, mile, na, na, mile morot, na morot hi olo je? Wah, harari oye. Jai hok, jibe nahi first runner up oye, te percentage 94.83%, mamuli hoda noi. Te ekkono 2004, sorry, 2022 fourth Sakko result final, Sakko Putti. Sakko Putti sibe olode Miss Rini Chakma. Wow. Congratulations, Rini Chakma. Te olode New Angel Public Higher Secondary School tun. Te se prize an dibatte amar respected ba honorable CM sir Budulal are hojoli gurim. Big congratulations, big congratulations. CG Rini Chakma. Ejotte bojor. Igun aro dibitte puribo, polok dilok. Igun aro dibitte puribo, igun aro hedi bekkoi. Bek guri public school ekka den edo, ejotte bojor ekka sei ami tarare. O, enjan, ejotte bojor sebong na, hiye do, tara loge no dindu, ei sokke monot anibade de. Enjan, competition anibade monanot de. Agon, bekkun.